Нилъерго расгиги гьечӀогун, вачӀун цо чи гьарун чӀараб мехалъ, нилъеегоги къварагӀун бугеб жо, кьурав чи нилъер чан вукӀун. Цо заманалда цинги мискинлъи тӀаде тӀамун, чӀужу йиччан, палхӀасил, гъов жив вугеб шагьаралда чӀезеги нечон, гьардезе къватӀиве вахъуна дов. Гьас абула цинги гъов нужеца гъов сордоялъ хъамурав гьардухъан жив вукӀанин абулос. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисадасан лъала сахавалъийила абураб жоха. Сахавалъиялде сунца тӀоритӀел абуни. Амма сахавалъиялдаса тӀадегӀанабги буго тӀаса рищи, исар. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасде Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас гӀазим, гӀазиманила абуна, «Ва иннака, фа иннака лагӀала хулукъин гӀазим», мун тӀадегӀанал тӀабигӀаталда вугила. Сагьл ибн Тустуриясдасан буго, асдасан бицараб хӀадис буго, Муса гӀалайгьиссаламас Аллагьасде гьаранила: «Я Аллагьила, жиндайила дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо-цо даражаби рихьизе гьарейила досул умматалъулги. Досул даражабиги, досул умматалъул даражабигиха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам». Муса аварагасде ТӀадегӀан Аллагьас абунила: «Я Муса, – ила абунила, – дуда дозул дол даражаби рихьизе кӀоларила. Кинниги жинца дуда гьесул цо-цо бакӀ бихьизе гьабилила, жинца гьев тӀадегӀан гьавурав гьелдалъун кинабниги халкъалдаса». Зобалал рагьанила Муса гӀалайгьиссаламасе доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас досие кьурал цо-цо макъамал, даражаби рихьизе досул умматалъеги, добаса гвангъараб доб нуралъ, долъул тӀадегӀанлъиялъ дов Муса гӀалайгьиссалам хвезехъин вукӀана, доб бихьизе хӀал кӀоларогунха. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьасде Муса гӀалайгьиссаламас абунила: «Я Аллагьила, лаб даража, гьаб тӀадегӀанаб даража дуца гьазие сундалъунила кьураб гьадаб даража?» ТӀадегӀан Аллагьас абуна: «Гьеб жинца гьезие хас гьабураб жо бугила цоги умматалда гьоркьосан, гьеб бугила исар, тӀаса рищи. Жедерго цо жо гьечӀогун тӀаса рищи». ТӀаса рищи буго, диналъул вацал, нилъер мисалалъе, квине цо чадил кесек гурони гьечӀонани, вакъунгила чи вачӀанани, жинцагоги квинчӀогон, гъосие гъоб чед кьей. Гъолда релълъун боцанани цойги жоха, гъоб буго тӀаса рищи. Гьединаб гӀамал гьезул букӀиналъ кьун бугила гьезие гьеб даража. Цониги чийила абулаго ТӀадегӀан Аллагьас, жинхъе вачӀинарила, гьеб гӀамалги гьабун, жиндир гӀумруялда жаниб цо цӀуниги, тӀаса цоявги вищун, жиндирго рес гьечӀеб мехалъ, жиндирго гьечӀеб рес жинцаго гьабизе букӀараб жоялдалъун цойгияв тӀасаги вищун цониги чи вачӀинарила жинхъе, жив нечелила гьесие хӀисаб гьабизейила абулаго ТӀадегӀан Аллагьас. Жинца гьев алжаналъуве виччанги телила, жиндего бокьухъе, жинде бокьаралъуве виччан телила. Гьедин абун буго ТӀадегӀан Аллагьас тӀаса вищиялъул жо. Нилъеда доб лъалеб машгьураб жо буго, диналъул вацал, дов асхӀабзабазул доб къиса. Нилъер гьаб заманалда тӀаса рищиялъул цин гӀемер кин абилеб, бицине, гьединав чиги камиларо. Гьаб заман буго бугецаги жо кьолареб мехгиха. ГӀемерисеб заман бугеца жо кьолареб мех. Дол асхӀабзабазул цоясухъе бачӀун буго, гьеб машгьураб къисаги буго, белъараб бетӀер гӀиялъе жоялъул ГӀумар асхӀабасул заманалда. Дос жиндаса вакъун пуланав ватиллаги ам жинцагоги квинчӀун гъосие кьун буго. Гъос жинцаго квинчӀогон жиндаса пуланав вакъун ватилин гъосие кьун буго, гьагъадилан цоцае кьун, анкьго чиясухъеги кьун гьасухъе букӀухъе бачӀун буго. Гъоб букӀана гъозул гъодинаб даража тӀадегӀанаб, жедерго кигӀан ракъун рукӀананиги, тӀаса чи вищиха. Цойги цеве гьаве. Гъоб жо буго, диналъул вацал, гъорлъ бугеб, хӀакъикъаталдаги Аллагьасда цеве жиндаса цойги чи цеве гьавизе ругьунлъи. Ругьунлъи гъо. Нилъеца суал кьела нилъего. Жинцаги гьавула гьедин чи тӀаса вищила жинцаги. Нилъеца кин, диналъул вацал, тӀаса чи вищулев? Гьаб сагӀаталда нилъерго хал гьабе, нилъеда доб гъурущалдалъун гьечӀо чи тӀаса вищизе кӀола. Нилъеде гъурущ цебе ккунани, доб гъурущалде нилъер бугеб иманалъ нилъеда цойги чи вихьуларо. Вихьун нилъее къварагӀунги вукӀунарого, гъурущлъидаха гъоб. Нилъеца радал къаде къаси ла илагьа иллаллагьалъул бакӀалъ рехсола бугеб жо. ХӀакъикъаталда доб квеналде иш ккараб мехалъ, доб рухӀалде иш ккараб мехалъ, нилъеца тӀаса чи гьанив гьадиниса вищизе кӀоларев, гъова кин нилъеца гъов вищулев? Доб буго кутакалда захӀматаб жо, амма ругьунлъизе кколеб жо буго доб. Ругьунлъизе ккола. ГьитӀиналдасан, гьитӀиналдасан. Мисалалъе, жиндирго гьечӀонаниги, цоязе цо жо кьун живго ругьун гьавизе ккола дос. Доб сахаватлъиялъул, мисалалъе, доб додина гӀамалалде вачӀунеб цо-цо сахаватал ишаларизе ккола дос. Дов ЖагӀфар бну ГӀабдуллагь, ЖагӀфар, ГӀали асхӀабас вацгӀалас вас вуго. ЖагӀфар гуро, вацасул вас вуго, ГӀали асхӀабас вацасул вас вуго. ГӀабдуллагь, цо жиндирго цо риларал жалги рукӀун, дов вахъун вуго къватӀиве. Дов цинги къватӀиве вахъараб мехалъ, свердила-свердилаги вукӀун, цо къокъа, цо гӀадамазул, цо ахикье ккун вуго, цо чиясул ахир рагӀалде ккун вуго дов. Дова досда ватун вуго чӀегӀерав цо лагъ, доб ахикь хӀалтӀулев чи вукӀун вуго. Дов, досухъе добасан цо чади кесек кьун буго дол чагӀацаха. Дов лагъасе кьураб жо букӀун буго. Гьав довасан досул хал щвалалда вукӀун вуго, доб жиндирго риларал жалги ралагьулаго. Додилан дов лагъасухъе доб чед щвараб мехалъ, досухъе ккунеб доб жиндирго доб квен щвараб мехалъ, досул доб къедалде жанибе досде аскӀобе цо гьой бачӀун буго. Досде доб, дов лагъасде аскӀобе гӀагарлъунги буго доб. Дос цинги бекун доб чадил кесек рехун буго доб жиндего кьураб долъие. Долъ кванан буго доб. Дос цойги рехун буго, цойги кванан буго. Дос цойги рехун буго, цойги кванан буго, гъосул гъоб чед тӀагӀун буго. Гьав ГӀабдуллагь унго дов досде аскӀове, я гъуламила ан буго дос. Дуе кигӀан жоин къое квине щолебилан ан буго гъосде. Гъос ан буго, жинде квине щолин гьеб дуда бихьараб жо. Доб чади кесек. Гьас абун буго, дуца щибизейин доб гьой тӀаса бищараб, дуцагоги квинчӀого гьое щайин кьурабилан ан буго. Дос абун буго, доб гьой гьаниса гьой гурин добилан ан буго дос. Доб бугин рикӀкӀадаса бачӀараб гьой. Дова къватӀив вукӀун, гъосда лъалел рукӀун хол гьаби. Долъие квен щун букӀунарин, доб сапаралдаса бачӀинаго, гьелъ жинде доб бакъунги тун, сапаралда букӀараб гьой живго гӀорцӀун вукӀине жинде бокьичӀилан буго гъос. Гьас абун буго, ГӀабдуллагьица абун буго досде, дуца гьанчи щибинха гьабизе бугеб? Гьас абун буго, жакъа жив кваналарин тӀокӀавилан буго гъос, метер чед щвезегӀанха доб жиндего къваригӀараб жо. Гьав ГӀабдуллагь бну ЖагӀфар кутакалда сахаватав чиги вукӀун, гьасинги жиндаго гӀайиб чӀван буго. Дуцайилаха дудаго сахаватлъиялъул дагӀба балин. Гьав лагъ дудаса сахаватав вугин. Гьас гӀемерал расходал жал гьарулев чи вукӀана мискинзабаз. Гьас ун рокъовегун, дов ГӀабдуллагьица цинги доб ахги бичун босун буго добаса, доб ахида жаниб хӀалтӀизабулебщинаб инструментги бичун босун буго, дов лагъги вичун босун буго, доб кинабго ахги инструментги дов лагъасеги кьун довги тархъун буго дос, досул доб сахаватлъи бихьараб мехалъ. Гьанже хал гьабеха, диналъул вацал, мисалха, дов лагъасул. Живгоги кваначӀогун, живгоги кваначӀогун, гьое кьола квен, живгоги кваначӀогун. Нилъер вакъарав чиясе жони кьолеб батила нилъер гӀадамаца кьечӀогун теларо, нилъер гӀадамазул сахаватлъи камиларо, амма тӀаса чи вищи, диналъул вацал, кутакалда захӀматаб жо бугоха. ЗахӀматаб жо буго, нилъер доб чӀахӀиял чагӀаде цӀехолаан доб ракъи бихьарал чагӀаде. Доз абуна, доб жо кьолев чиясила, дов вакъараб, доб ракъо заманалъги кьунила доб. Гьоболасе квенги кьунила. Доб гьанчи доб жо кьоларел чагӀацадила, доб ракъо заманалъги гъозие батӀалъи букӀунарила, гъоз гъомиялъги кьолароанила гъоб. Гьаб жо буго, диналъул вацал, сахаватлъиялъул жо, сахаватлъиялъул предел. Чанги чи вукӀуна, диналъул вацал, нилъеде ккун, нилъеда вихьула вукӀуна. Унтарав чи, мадугьал, бахчун рокъоб цо гъосул хъулухъ тӀубалегӀанасеб жо нилъерги букӀуна, нилъеца гъосие гъобги кьоларо. Гъоб лъиялда хъулухъ тӀобачӀогун гьагъадилан унаго. Гъодин жо бахчизе нилъеда кӀванани чиядаса, диналъул вацал, нилъеца тӀаса рищейила абураб жоялъул нилъер щибха букӀине хабар? ТӀаса рищуларо. Хотя бы, диналъул вацал, гӀадан тӀаса вищичӀонани, нилъеца исламалъул хӀалтӀигӀаги тӀаса бищизе бегьула нилъеца. Жиндирго гьечӀонани, исламалъе цебе тӀезегӀаги, ислам цӀунизегӀаги жо кьезе бегьула нилъеца. Ислам цебе тӀезе гьабизе, кинаб рахъалъан бугонаниги. Доб хъвалабо цо къиса, цо къокъайила, цо муридзабазул. АбулхӀасан АнтӀакӀи хадув досда аскӀов вукӀана 30-гӀанасев чи, цинги Райила абураб росулъ рукӀана дол, Райила абураб цо бакӀалъе гӀагарлъанила дол, 30-гӀанасев муридгун цадахъ. Гьадара данделъараб мехалъ, дол киналго ракъун рукӀана дол. Квен букӀинчӀила гъозухъ. Доб квен гьечӀеб мехалъ доз ракъварал чади-кускал рукӀанила гъозухъ. Гъоз киналго сверунги гӀодор кӀун, дол 30-го, дол чади-кускал ранила бакьулъе. Чирахъги свине гьабунила цинги, доб лъица ккунаб бугеб бихьун гуртӀизе. Дол цинги дол чади-кускалда гьоркьоб хъуй букӀанила доб, жар-жвала рукӀанила дол. Гьанже кинацаго кверал нахъе росараб мехалъ, кинацаго. Уже гӀорцӀанила сахаца доб чӀараб мехалъ, дос чирахъ бакун буго, цониги кесек тӀаса камун батун гьечӀо. Доб щай камичӀеб, диналъул вацал? Доб щияс тун диналъул вацасейилаги абун, доб чади кесек. Доб чади кесек, мисалалъе, долдалъун диналъул вац тӀаса вищизе кӀвани, дос рухӀалдалъунги вищула тӀаса. Нилъеда бихьана гури, имамасул заманалда имамасе гӀоло чан чи холев вукӀарав. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалда тӀаса рищун асхӀабзаби аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цере чӀолаан. Жиндирго мугъалъгун, жиндирго гьумералъгун, жиндирго къаркъалалъгун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доз цӀунулаан. Дов щай доз цӀунарав, диналъул вацал? Доз дов цӀунана заманаялда доб диналъул вац тӀаса вищун. Диналъул вацасул жиндего гьечӀониги гъосие тун. Гъодинаб букӀана, диналъул вацал, асхӀабзабазулги, асхӀабзабазда хадур рачӀарал табигӀиназулги, гъолда релълъун цойги ислам цӀунулеб агьлуялъул гӀамал. Нилъеца, диналъул вацал, цо гьитӀинаб бутӀагӀаги, гӀумруялда жаниб, гъоба гьечӀеха хъвала хӀадисалда, цо цӀовгӀаги нилъеца чи тӀаса вищанани, Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала нечелилев чиясе хӀисаб гьабизе, алжаналъуве виччан телилев, нилъерго расгиги гьечӀогон, вачӀун цо чи гьарун чӀараб мехалъ, нилъеегоги къварагӀун бугеб жо кьурав чи нилъер чан вукӀун. Гьагъадин бегьула, диналъул вацал, исламалъе къварагӀараб жоги нилъеца кьезе, исламалъул хъулухъги тӀобазе, батӀаго нилъеца тӀобаниги тӀобачӀонаниги, исламалъул иш цебе инеги буго. Нилъеда гьеб кӀудияс абула, гӀемер рагӀинеги рагӀана. Нилъеца гъов диналъул вацасул хъулухъ тӀобананиги, тӀобачӀониги Аллагьас гъов тох толаро, амма нилъеца щибда гьабуладан нилъер хӀалбихьичӀогон гъов толаро. Нилъеда бихьараб жо буго, диналъул вацал, гъоб кӀудиясул тӀахьида буго къиса, цо гӀанкӀу ккуна вукӀарасул. ЧӀужугун цадахъ цо гьардохъан вачӀуна, къокъ абун бицуна буго. Гъов чияс абула, бечедав чи вукӀуна, хъамейила гъойла чӀужу йитӀу. ЧӀужуги гьавги вукӀуна гӀанкӀу ккуна цадахъ. Хъамула цинги гъолъ, росас амугелъул хъамейила. Цо заманалда цинги мискинлъи тӀаде тӀамун, чӀужу йиччан, палхӀасил, гъов жив вугеб шагьаралда чӀезеги нечон, гьардезе къватӀиве вахъуна дов. Гьасул чӀужуги цойгиясе уна рукъалде, гьай чӀужуги гьалъул цӀияв росги вукӀуна цо сордоялъ гӀодор кӀун, гӀанкӀу кквине хӀадурлъул. Цо гьардохъан вачӀуна, цо гьардохъан вачӀараб мехалъ гъос, гъов щивила гьикъула росас чӀужуялде. Гъолъ абула гьардохъан вугила, гъос тӀаса хӀанчӀичӀого гъоб гӀанкӀу бакӀа бахараб гъосие кьела, вацин. Гъой чӀужу ячӀун цинги цо кутакалда гӀодизе лъунев настроение гьечӀогон, гьас абула мун щайин гӀодулейла, бицунаро. Цинги гъой йиччаялде ишги бачӀун бицунолъ, гъов чийила абула, гьагъав нилъер рукъалъул кӀалтӀе вачӀарав чи, гьагъав кӀанила жиндир росила абулолъ. Гьадилан мунго гӀадилан цо сордоялъ гӀанкӀу кваналагойила, гъос гъов хъамизе витӀун кӀана жо гьардухъан, Аллагьас гъосул хӀал хисараб куц бихьида, гьелъ цинги ракӀ бакъвана жиндирил абулей чӀужуялъ. Гьас абула цинги гъов нужеца гъов сордоялъ хъамурав гьардухъан жив вукӀанила абулос. Халаве, диналъул вацал, Аллагьас боссеги босун, кинабниги мал, чӀужугун жогун, гьардухъанасе кьуна гъосул шукру гьечӀолъиялъ, тӀаса вищун бажарицин гуреб гъоб гьечӀи бугелдаса жо кьезе кӀунгутӀиялъ. Нилъер батӀа-батӀал расходал чан кколарел, диналъул вацал. Нилъер машина тункун гӀарац чурула, Нилъер лъимер унтун гӀарац чурула. Цинги гьенисан рокъосан гӀиси-бикъинал авараби ккун гӀарац чурула. Расги гуреб къедха. Нилъер умумуца хӀашги чӀван тараб къед. Рукъалъул. Гьанчи гъолда цо кинабали ремонт гьабизе кколел абулас, гьабула. Цо щибали кирпич кквезе кколелда ккола, гӀемерал аза-азаралги кьун. Цо ункъо соналса мода холла цӀидахъан ккола гъолда тӀасан кирпич кквезе. Гьанчи цинги гьоб кьералъул мода хун красить гьабизе ккола. Расги гуребщинаб жо Аллагьас тӀаде тӀамула гъосде, Аллагьасе гӀололъун цо жо хезабун бажаричӀони. Гъов вукӀуна цинги краскаби, ремонт, гъоб буго гъосул ургъел, гъол унго-унго рукӀунел умумузул гӀадинал къвакӀарал бихьиназул додинал жал гъосда рицун бажаруларо, цо рукъалъул къедалъулги, азбаралда кколеб кафелалъулги гурони ургъел букӀунаро, гъосие гъоб исламалъул ишалъул гъосухъан бицун сахлъуларо. Гьагъадинаб жо тӀаде тӀамула, нилъеда лъай кинабниги жо, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, кинабниги жо дуе садакъа бугила. Дуца чӀужуялъул лъималазул кӀалди лъураб чецин Аллагьас дуе даража борхиялъе садакъалъе букӀунила, рукъалъул къедада чӀвараб жо хутӀунила буго. Гьелъ кутакалда гӀолеб къадарги гьабун те, рукъ базе щила бегьуларебилалла бегьула, рукъ базеги ккола, диналъул вацал. Амма доб руччабаца жедерго доб цо радал бакъайин тӀа гьумер басунеб гӀадилан, доб рукъалъе гӀибадат гьабизе кколаро. Рукъ буго жанир жит гьарулеб жо, рукъалъе гӀоло жит гьаруларо. Гьелъ нилъее щвараб жо по направлению биччай. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.